Ha gindumara nga ika-37 nga sesyon han Sangguniang Panlungsod han Syudad han Borongan, in pinangunahan ni City Vice Mayor Emmanuel Sosongco, an ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Biyernes, Marso 13. Hini nga sesyon, gin-aprubaran han konseho an resolusyon nga nagtatagusi ug nagrerekognisar kan Miss Noemi Abing Corrado ha pakakab-ot han ikasiyam nga pwesto han Pebrero 2026 nga Philippine Nurses Licensure Examination. Samtang igin-refer ha Committee on Finance an pagrepaso han 2026 annual budget han barangays Bayubay, Divinubo, Sabang North ug Kalingatngan. Ngan igin-refer ha Committee on People Empowerment an pagrepaso han aplikasyon hin akreditasyon han Integrated Farmers Association ha Barangay Kalingatngan ha syudad. Ug gin-refer liwat ha Committee on Tourism an pagrepaso han Barangay Ordinance, an Barangay Cagbunga Ordinance Number 2 Series of 2026, ngan titulo Ganap Cave and Natural Pool Conservation, Protection and Sustainable Utilization Ordinance sa Barangay Cagbunga, City of Borongan. Ngan an usa pa nga ordinansa, an Barangay Cagbunga Ordinance Number 2026-08 Series of 2026, nga nagtutuyo makalikom hin local revenue an barangay, igin-refer ha Committee on Finance. Samtang ginaaro nga resolusyon han City Mayor's Office nga magpaparig-on an pag-designate hin alternate signatories ni Officer in Charge sa OIC City Treasurer, Miss Georgette Labro, ha panahon nga hiya in on official absences or travel, inigsasayod pa ha City Legal Counsel. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.